Kurzgeschichten, zweisprachig, Französisch, Niveau A1. La recette familiale du quiche. Dans la famille Dubois, le dimanche est un jour spécial. C'est le jour où ils préparent un quiche ensemble, maman commence. Elle prend de la farine, du beurre, de l'eau et du sel. Elle fait la pâte. Après, elle la met dans un moule. La base est prête, papa prépare la garniture. Il prend des œufs, de la crème, du fromage et du jambon. Il mélange tout dans un bol. C'est facile, dit-il en riant. Das Familienrezept für Quiche. In der Familie Dubois ist Sonntag ein besonderer Tag. Das ist der Tag, an dem sie zusammen Quiche zubereiten. Mama fängt an. Sie nimmt Mehl, Butter, Wasser und Salz. Sie macht den Teig. Danach legt sie ihn in eine Form. Die Basis ist fertig, Papa bereitet die Füllung vor. Er nimmt Eier, Sahne, Käse und Schinken. Er mischt alles in einer Schüssel. Das ist einfach, sagt er lachend. La petite Julie ajoute les légumes. Elle aime les champignons et les poivrons. Elle les coupe doucement et les met sur la pâte. Maintenant, c'est le tour de Paul, le grand frère. Il verse le mélange d'œufs et de crème sur les légumes. La famille travaille ensemble. Die kleine Julie fügt das Gemüse hinzu. Sie mag Pilze und Paprika. Sie schneidet sie vorsichtig und legt sie auf den Teig. Jetzt ist Paul dran, der große Bruder. Er gießt die Eier und Sahne-Mischung über das Gemüse. Die Familie arbeitet zusammen. Maman met le quiche dans le four. Ils attendent. L'odeur est délicieuse. Après 30 minutes, le quiche est prêt. La famille se réunit à table. Tout le monde a aidé, dit papa. Julie sourit. Paul prend une grande part. Il mange et parle. C'est un bon moment en famille, le quiche est simple, mais délicieux. C'est la recette spéciale de la famille Dubois. Ils aiment la préparer et la manger ensemble. Mama schiebt die Quiche in den Ofen. Sie warten. Der Duft ist köstlich. Nach 30 Minuten ist die Quiche fertig. Die Familie setzt sich an den Tisch, jeder hat geholfen, sagt Papa. Julie lächelt. Paul nimmt sich ein großes Stück. Sie essen und reden. Es ist eine schöne Familienzeit, die Quiche ist einfach, aber lecker. Es ist das spezielle Rezept der Familie Dubois. Sie lieben es, sie zusammen zuzubereiten und zu essen.